Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Tengiring bariuk-riuk syukur ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan care tengiring bariuk-riuk ucapan kalimat Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Tengiring bariuk-riuk bersalawat salam ojok Nabi pelungguh tetiang, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan ucapan, Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bapak Ibu jamaah zikir Majelis An-Nur yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maraq pengiring saq biase, tengiring beriuk-riuk, sambung ate angen tejulu ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadu zikir, Allah, Allah, Allah. Eleq ati atau eleq angen pelungguh tetiang masing-masing. Sengaq ati atau angen pelungguh tetiang niki ibarat tanaq. Tanaq nike araq saq subur, saq mokoh, napi pun yaq tetalek eleq derike, jela pentiwoq, kemudian mokoh peniwoq, insyaallah peniwoq. Kemudian araq masih tanaq saq kares. Tanaq saq napi pun yaq tetalek eleq tanaq saq kares nike, ndeq niniq solah peniwoq. Walaupun yaq iniq tiwoq payah berembe pun tan tiaq rawat tetaletan nike. Lamun tepetaletan eleq tanaq saq kares atau tanaq saq kurang solah, kurang bagus. Maraq nike masih ati pelungguh tetiang saq jari panjak Allah Subhanahu wa Ta'ala niki. Araq ati saq solah, saq subur, saq mokoh, araq ati saq tandus, saq kares, saq kering kerontang. Nah, salah sopoq ikhtiar usahe pelungguh tetiang niki, adeq saq tetakdiran isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, ati saq subur, ati saq solah, ati saq bagus, tekereng-kereng kadu ati niki berzikir. Adin eleq dalem ati pelungguh tetiang niki ngecik zikir Allah, Allah, Allah. Sehingge bineq-bineq kesolahan kebagusan nike yaq tiwoqan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, eleq ati saq solah, eleq ati saq bagus, isiq berkat, isiq sebab pelungguh tetiang, selalu tekadu ati niki berzikir Allah, Allah, Allah. Tetiwoqan lemaq eleq ati niki isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Penyabar, pemaaf, dengan tetelangan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala kelengian-kelengian saq araq leq ati pelungguh tiang niki. Maraq misal pendendam, dengki, ndeq demen leq batur, ndeq temele saling maafan. Niki sipat-sipat saq lengi leq ati. Laguq terus beketu ati niki berzikir, Allah, Allah, Allah. Lambat laun Allah Subhanahu wa Ta'ala yaq genti sipat-sipat ati saq lengi niki isiq kebagusan-kebagusan, isiq kesolahan-kesolahan. Sampunan bae pelungguh tiang niki yaq males leq dalem pelungguh tiang saq getaran zikir Allah, Allah, Allah leq ati pelungguh tiang niki. Napi pun yaq gawe isiq awak pelungguh tiang niki, terus latih ati niki berzikir. Sengaq maraq niki manik Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah. Wa man yaf'al dzalika fa ulaika humul khasirun." Wahai panjak-panjak saq beriman, panjak-panjak saq nyedu percaye, yakin ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. La tulhikum amwalukum. Ndaq bae yaq telaleang isiq due bande atao isiq harte bende. Ndaq bae gare-gare harte bende, gare-gare due bande, pelungguh tiang niki yaq sampe lupaq ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq tapaq, ndeq kanggo bedoe harte bende. Terus berjuang. Kedu awak niki pete karunie Allah Subhanahu wa Ta'ala, jemput rezeki saq sampun tentuan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sesuai maraq entat saq tetakdiran isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq tetakdiran jari petani, silaq pacu leq bangket. Saq tetakdiran jari pedagang, silaq pacu pedagang. Saq tetakdiran jari pembisnis, silaq pacu berbisnis. Saq tetakdiran jari tukang, jari peladen, pacu nukangan, pacu jari peladen. Cume saq tebalaq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndaq bae yaq gare-gare pegawean nike buq tiaq lupaq ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq tebalaq nike adalah lupaq. Andin tiaq ngome kan ime, ngome nae lampaq, naq ati inget. Allah, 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 leq ati pelungguh tiang nike. Andin tiaq nukangan, andin tiaq berbisnis, andin tiaq bedagang, misal. Tetep anggote awak pelungguh tiang niki jari begawean. Nah, buq fungsian ati niki berzikir. Inget ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walaupun menurut pandangan manusie, pelungguh tiang niki maraq ruen saq ndeq wah inget ojok Allah Ta'ala ruen. Laguq sai taoq ati niki? Sengaq ati niki ie nyepuh. Sai yaq taoq, sai yaq tao dengah, sai yaq tao engat. Zikir saq bergetar leq ati pelungguh tiang, Allah, Allah, Allah. Seboq isiq pegawean-pegawean dunie nike. Laguq leq hadepan Allah Subhanahu wa Ta'ala, Ndeq napaq aran pegawean dunie nike. Cume manusie saq paran pelungguh dedian gaweq pegawean dunie, tatkale todok bagat, tatkale berbisnis, tatkale bedagang, tatkale nenukangan. Manusie saq paran pelungguh dedian gaweq pegawean dunie, selame ate pelungguh dedian niki inget ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sejetin saq tetu-tetu teparan aran pegawean dunie nike, ya. Pegawean-pegawean dose saq pelungguh dedian gaweq eleq dunie niki, ie jaq jari sebab tiaq ngangkut waktu saq sekarat leman, ie jari sebab tiaq tesiksaq to kubur, ie jari sebab tiaq menderite to padang mahsyar, dan ie jari sebab tiaq tame nerake to akhirat. Niki sejetin saq teparan aran pegawean dunie. Nah, laguq lamun tegaweq pegawean bangket, lalun tenukangan, lalun tebedagang, lalun berbisnis, laguq ate pelungguh dedian tetep inget ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka eleq hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala, pegawean-pegawean saq pelungguh dedian gaweq nike, ie bernilai ibadah. Wala auladukum an dzikrillah. Dait ndaq bai yaq gare-gare anak jari keturunan bai baluq. Isiq yaq pade sampe lupaq ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq tapaq ndeq kanggo bedowe anak lueq, ndeq tapaq ndeq kanggo bedowe bai. Saq tebalaq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndaq bai yaq gare-gare anak, gare-gare bai, gare-gare keturunan, buq yaq lupaq ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq ndeq tekanggoan, saq lupaq pelungguh dedian ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingge saq piran-piranan kan kereng pelungguh dedian serioqan wayang kan, sengaq araq bai eleq gubuk pelungguh dedian niki saq tanggep wayang. Pelungguh dedian tanggep wayang nike eleq luah kelir. Saq lalo serioqan lingon isiq wayang saq nyeleket eleq kelir. Laguq ie yakin ate angen pelungguh dedian niki, ie araq dalang eleq dalem kelir nike, saq jari mainan wayang nike. Maraq nike masih pelungguh dedian saq jari manusie. Ie araq Allah Subhanahu wa Ta'ala saq jari ciptaan pelungguh dedian niki. Ie araq Allah Subhanahu wa Ta'ala saq jari ican pelungguh dedian tao ngeraos, tao ngowet, tao begawean. Adin maraq nike entan tepandang Allah Subhanahu wa Ta'ala eleq dalem pelungguh dedian saq pandang anak, bai, kebon, baket, bisnis, napi pun saq lalo tepandang nike araq sopoq jari ciptaan Allah Subhanahu wa Ta'ala doang. Kan yakin ate waktu tanggap wayang nike. Dimaq ndeq serioq dalang nike, laguq yakin ate nike araq dalang jari gerakan. Adin maraq nike entan yakin ate tatkale pelungguh dedian serioqan makhluk-makhluk ciptaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adin pedas eleq dalem keyakinan penyeduq pelungguh dedian niki bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala saq jari ciptaan, napi saq pelungguh dedian serioq, napi saq pelungguh dedian dengah. Nah, sengaq lamun yaq telang Allah Subhanahu wa Ta'ala eleq ate pelungguh dedian niki, lalo ojok bangket saq pedas bangket doang, saq pedas dowo doang, saq pedas tetaletan doang, ndeq tinget ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Serioq anak, serioq tebai, serioq keluarge keturunan, ndeq pedas Allah Subhanahu wa Ta'ala saq jari ciptaan. Wa may yaf'al dzalika fa ulaika humul khasirun. Sai-sai saq maraq nike ndeq pedas Allah Subhanahu wa Ta'ala eleq atin, maka nike lah termasuk Panjak-panjak Allah Subhanahu wa Ta'ala saq rugi. Allah Subhanahu wa Ta'ala saq bemanik maraq niki. Allah Subhanahu wa Ta'ala saq badaq pelungguh dedian. Maraq saq bahas teniki. Lamun ndeq bau penas Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingge lali lupaq ati niki ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, tatkale ndeq bale, ndeq bangket, ndeq peken, ndeq taoq saq bisnis, wa man yaf'al dzalika fa ulaika humul khasirun. Yaq tejari panjak Allah Subhanahu wa Ta'ala saq rugi. Nabi mangkin tengiring terus letih. Adin ndaq jari panjak Allah Subhanahu wa Ta'ala saq rugi. Lamun leq dunie taoq terugi, ie lueq lain dinding tulung, ie lueq taoq tiaq berutang, ie lueq taoq tiaq nyigaq. Laguq lamun akhirat taoq tiaq rugi, mbe lain dinding tulung, mbe lain tiaq berutang. Mun ndeq awak doang isiq tiaq nyaur to nerake. Nah, ie buat sering kereng tedengah buaq lakaq dengan toaq lain nike. Beleq ujan tie daye beleber kokoq babak, beleq utang leq Allah Taala payun nyaur isiq awak. Buq nerake taoq niaq toloq awak niki, lamun beleq utang leq Allah Subhanahu wa Taala. Mbe tekene utang leq Allah Subhanahu wa Taala? Sampun tekumpulan laeq leq sopoq taoq selebuq nyawe pelungguh dedian niki. Kemudian bemanik Allah Subhanahu wa Taala tipaq nyawe pelungguh dedian niki, "Alastu birabbikum?" Bukankah Aku adalah Tuhan kalian? Sanggup mbiaq Aku jari Allah Taala? Sanggup mbiaq inget tetep ojok Aku? Sanggup mbiaq sembah Aku? Selebuq nyawe-nyawe pelungguh dedian niki bejawab, "Qalu bala." Meran neneq keji-keji sanggup, kan beite berutang maraq niki. Utang janji ojok Allah Subhanahu wa Taala. Nah, lamun ndeq seur utang niki sampe temati, ya, awak isiq tiaq nyaur. Awak niki, ya, ie isiq pelungguh dedian yaq nyaur, buq tentu taoq yaq toloq awak niki leq nerake. Nah, alhamdulillah, pelungguh dedian niki masih tekican idup isiq Allah Subhanahu wa Taala. Lueq beleq kesempatan pelungguh dedian niki yaq tengiring beriuk-riuk periri diriq, maraq care saq baruq niki, tengiring beriuk-riuk letih ati niki berzikir Allah, Allah, Allah. Insya Allah, Allah Subhanahu wa Taala yaq periri pelungguh dedian niki jari panjak saq solah, jari panjak saq bagus. Nah, saq terakhir tiang yaq tunas keikhlasan keredaan pelungguh sami. Kebetulan saq jari pasang konsol atau sepandek niki, endi milu masa nggih semamen Syiah. Nah, buq mangkin ie lalo ojok Malaysia. Tiang